Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yega hakile mandrugo, salma hakile ga gui billahi. Shona ken so awo nyogo, dulia poshonga yuba yega nkoyer. A kakali gem ga kala yega hakile ga wolego. Yega uga yabula daga kingene. A salma nega wo yabula daga kingede. Salma woge daga yega woge daga. Anakunu mo wojuga nunguni yoma yana nanali ndade yana woli biele yela nuyoga yondi sembe sele ange esesili wono yana nana geli biele yana geli gana bile tamile nana gondota yela yana yembenda oh nemma yolla oro tanale dadu solo yolla oro nanne gondo solo ye kana bile wa purubolo mago wa ode dago wa juga ye tago ndemma ga ya ago mbele digo mbele hal sanu gela ndema wo bade de sanu ndeme jamale sanle ndeme insanja ndema wo bodo daga de ndeme mbelo billahi ay yega murra kan koy aga mbele diga mbelo wa ndoma ye tago andemo aga mbele diga mbelo kongo mo andemo aga o ele diga elo wallahi na mbe yendra sedana biro mo wole sedana le biro mo le yendra mbo halula yana de na dogi yenwe yana ga daga yela nega ko mo mando ki da wada da ondi walma bangal kana manye do ki da wada da ondi uyele mena jugudo mana ken kida uyega daga ko bodmena iyego ambela jowa ko bodmena banga obenne jowa ko bodmena nanga iyela murre kana obenne jowa sega kani shedana anangambe dubati billahi shedana anangambe dubati ndira wallahi amara umbareli o oga ne dumade ai eoga dumal malega sugada de eoga kommen yamada dira billahi asika kannagde anga ge gommonga soga nana yela yamada bangal ga yinga soga yela yamada yana ga so duma buga yela anga ge yana yamada mbo sego dira wala yamali o magale yamali mai wala wole anneno wodde nane tiniken dunda nega gommo bay gunde go duli anne ko murro kana wombele juwa yega misa o anga yalunga yim padade hakaga onde yara billahi sega kani yo sidanono anawo mo ko dubate nafiga duba beto dira yele gambe amla da billahi kedere yano denade bangi denade bana udenna daga bele dira mandeli yamna de misa iga denna de igo bangi denna billahi bangi denna dira dudu na dennalu belama iga she yende igo denna de belama kai bana denno kana billahi o yana yago da uga kanil na buga be yamla dindira ha uyeno ngedagaw yeno ma damma ken analu innondi sili nande yeno ngenagide kasoro iyega silaga pada tuba amban wodimbiga kuma awa demin wogo me nafi gambe dune ha uyeno ma yeno sili nabe niman ko basho go logo yedo genagi misa mandeli o goilede kasoro annega unjeda kelana naga unjeda ga bera me nafi gambe so ga sabab ne la bloqué kan billah shedana le ana mombele birabe shondu naw birabe shondu naw yen kan ga billah nongono ga salma ne ga murro kan koy billah kasoro hasimi sirisela shedana iba ingegede iba hashimi ndengen nanna hashimi ange ndengen torolodo wo jangda wo nyoga yela ungula yela yana ga enga yadiga yana ga yelinde mwani enga ange yamladum billahi
bele bugule igoymo tulana dum ndaw noroga yano kinga genyu beda yano mara ido mana kano beda shedana didra yo gana tulana dum ndaw yella ga shedana mbele marjo mo ga yamele marjo mo ga yamata yo kana wala ndawlu ngo bariga emmiwo mo kana jangda gisto billahi ambanam biraga yedo dum ndaw na yega no ngono ga murro kan ndemba ga aga yega no guywa diga guywa tolowa yoli yaden solowa guywa dira ndema setana yo wajiga oga padai yega la wa ndaw ma yeta ko ade ndemo mbele aga mbele diga mbele elo setana yo wajiga oga o ndeme tilga don yung wajiga o padaye padawe yene tituma pietuma ndema non nanga ndema nunguni yoma o ga ne piele tongolele adabile milele tuma yung wo yela dulia shetana dulia yela sagare wo bilaga yele yagare bila yela dulia kono na bayaga yela video yelaga yedana shagare SEO bilaga yelaga yana ko no wade yega wo ponduga salma wo ponduga no wa ndema ashimi togonwa ndembe kan ndatuma wa niman da wondi mbiya yala daga na ndemala yitowa ega ndemaga ashimiya wonde na da genwa wa wala mbego jowa yen kanak bilayu ndema wo won pondo ni yelawa tare wa ndembe masiyano wa daga dio daga wa yenga sogambe wotologo so elel tolgana wotologa yela dumondoga na poshonga yuba kwer nana girna ya woshega desigaga girma nda kunuma bilaya ni men sagare bilaya lada yo gana yela so padie hashimi mana wosipo mana hashimi boyamla din hashimi boyamla din tog woso lon ndey wedada so woso le ken undu yega le woso yega ama yala annakunu nongono ga ndemene labo ndemele tagaba ndeme ngana gibileyu wa jamle ye kana gibileyu bima hashimi gan ye tagwa ndema agawo mbele digo mbele wadiwa ino ndemene tuile gala no kalago wo bodade ndemen den daga nda tuile ndaga ku purdo wala ndemen dimbene yele ku mala tan ndema purdo yega ginda nogli doga daga billahi hashimi ganda do ndaga ndemen so ga ndemen wela aga wo mbele digo mbele bel budu we sanu we jamo ndemen ginya wada ndemo mbele aga we da digo we da mbele aju mashala wa ndem na aga tuina wa ndemen den dage nda wo dado wala yele kan bele kumala dullo do billahi yega telba kindo mo nogli noga daga shitana no kan wana se kasoro hashimi shitana wa yela ma sire sago nombon tuye dun sola shitana ega yamla dinga so billahi oh Allahu akbar amba bori ngogono boriga wo ndey wa jamba kandowa dablo mo manga do ambana ndemela dablo ndem manga do wa dablo ga naga wada daga inno ambana maga dablo ga naga wo no te ndey dablo ganda ga amba maga yoyli amba maga ndoyli billahi no shetana yenga ngula inya mandiada yoga yega murro kande ndemela mbelaj abada elwa wa enga sogo nyiga dumoji
ndega ya gande mena tuya eno soga yele kan bile won mek ndega ndada gide yega telma kindo moga nogli nogada sogo yongo kana shetana onega o sagarai wo bile o ga ndemaga kom ndendem bimen wodi ga ndemaga la o angega tabwa aywa o me de ga wa ndema elin ndemaga wa ende yo ga shetana moma o ga nige o shetana mai go sagarai la ndema bo den kede nanan daga jinga sele o shetana mai go ye inna yo kana shetana moma o ga nige muma o mai bai woli muma o nyaga aywa ndema ga yewa waye ndoma ga daga da hashimin tagwa ago mbele diga mbelo ndema jiga kyan wanda kwa yela kan bele kuma dullo do yo ga ndemo daga do ndaga ya go mbele li idana wono go mumu ye o ya yene yela pietuma piele tele ndema nungun da nanga wonde nungun da mayin kana nungun da jawo ye piele tele yo gana shetana ma ne ibe yoli o ga ne ga yana no so ga nyaga ne dumai no ga goile go o ga gulo muna yin na ne ga o ma ibe momo go je ya yo gana ye ga ne tili adable pili tuma wo baya o kana ba na ga yela ye ga ngine ne tembe o ne ga imme so dumanda be ne ga angai bendi mbiu ya da walma bangala ngi gande bana go so ga ne wela yewma ngine ne law temba yewma pili tili adable yewma ya nungunu padali i nungunu wono kidon seyo gide ananno mo iyu mo wega ananno mo iyu mo gan wega yegan wega iyu mo kida sega yogo di problem mo no yo tili wo ga di koy wodi yega iyu wo buega salma wane wa nje won temba dama noli pibe no ben pibe nje won temba dama no ben tibe nje won temba dama wa nje ega mawa nje won temba mawa yenga yega wo selma ndema ya ngono padal wade ya kere non momo wo pade en so adumondi en wo pade me i ndeme la pituma pig aga dambe ndeme wa tituma nje mawa kinda yam ndeme tara na wade ndembe kindele ndemo niman wayele pituma ne hapo kinde ndeme mama na wade i yende mo so wa nje won temba dama yenga wo selma salma woge daga babawa goyje wa ginan demmen babawa ginan demmen goyje wa so shigi namala wa ginan demmen goyje wa tin demmen tin barana ine goyje wa telma kindaga nogle noga daga ne bana ga le yule konle nje jaja wala ne demmen do banda annaga no gon ciele igo demmen do banda obo daga ne ga bana le konle bana ga guije wa ginan demmen tinde ma barana pide ma barana guije wa demmen so sigi namalane bana ga le direte nongono ga bana ga iyo mo pega no wala de iyo mo pega kenna no gogise ga o mana henda irikan yo kana bana ga wage daga wallahi ndema goyle wa problem mo no ga takado ndem wunyi do goyje ga solo ade kidede wopi daga ndemen tako yemo ga yega wage daga ne yeme mayo ga babawa ndemo on takado adre wa annono nungoni anna kolo yana bendna yana gelile anna kolo anagadi sela anna nuesina anna omno anna joro gina anna jazi kanada non nungoni wo wa
ega sheg ndeme annanon daga ndeme yung oba kazor annawa girblum esigo wi noro gende do ndeme dogonda wa annaga oba daga da yin woga ba na goge daga yende mo wa no yaba ega ma awule se ma hashimi le so no le unduwate ya yin woga yega woge daga ndeme anna kunnuma ya yela tagwa ko nuna sagara yela ndebe manga ndeme mo ode yana ndeme nga yela ndeni ben nongonu so yonwa bana goge daga wallahi yende mo kakalunwa hashimi wa yara bendel wade hashimi wa anda tugumwa yana geledo hashimi wa anda tugumwa ogonon wa damma amerunwa nda tugumwa nda kuma iywa yana torolilwa yana bendelwa wa hashimi wa torolum ndemba doilwa wallahi abe ulumbe yatimembe konda gimbe ne yurmo da yambe ulumbe yurum naga hashimi wa maga kenna ngon kan ondo hashimi li anagadle nuya innawa tulena dumonda gon noro godo manande togo nuya ambatong na wonni ngeda kawndo yimmale ka gwa inya kinuma wada ge yela awaje do nuya gan lawade billahi nuya ga solawa nuya ningilo wadra hashimi li nuya le o ma annakon ma bago mande me inneme ndawole jingam kakalin kalen wad hashimi mena shobe sona abada ondo kakal jemwa billah yon woga yegala woge daga danya wo miliga sabo ban holal kanawo mila o kanaga yegala woge daga ndema gai ndema la sogo ndema na mamno wage bari yana annakunuma yelegale sagara yelegale bini ken sogo mumulugo ken so tumon so yon bini ken so tumon so yon wa sogo bini mulumul ab ko minana nde tumoy sogo so adagen yinwo nde tumoy sogo so adagen yinwo o ndemele baga ndemem balo babawa yege nungunga bana ganyabel bana go kingi nawa nokende enga won ememin nega nde politique kana enga yamlinga biranne abada sogo ganalawa hashimi wa ana gadna anu wade billah hashimi wa yimini ngelo wa yanan torolilo wade wa yen kana gibilay indemmo enon yaga defo kundu nagwa enon sogo yaga non yamla na wade wa yamla madina non ni men dammonon ya wonga kem annaga ede mila mi ede de nexio o mono go do lendangu diedo kede na wade no gamble ndembe men amba kunda do ade yen kana gibile yo mambage awomo negay ange enga bangal ga kandinga soko mo indemmo yoga nemele egawa iga neme egawa yen kana gibile yo nema ngegede yega woge daga ne ngana gibile babawa amba ya biyo ndeme nega show maga egawa ndeme elendiwa obashoro kitana ga iba oga ibo mo daga ga oga momogyo oga iba momogyo o marché belaga o iba momogyo ndenga miliga ba otiga annakun mo bilaga kem jangda wana oga marché belaga enoga goilega oga ndemin taga banagyo yawdi ndawum hashidi keda hashimi nda hashida kana sega mo bariga bilibe meno yawtiga annakun mo bila bila ndey nga beede sedana bele o maygo kem o anax ega chingi hashimi yega wombela jira yega wombela jwa yega wombela jelwa belelo asa
nega woga ndemin tuma dobon Hashimi angendenga wedede tuma kana woga elende amarhe belaga woga yeto Allahu akbar bari benongona gobe ite ile wona wobale mba be enga soso ya dumandiyam politiki umaga ya maiga o seresala o aga de gale shetana banna go ndawlinle yamu yamiyon sunu kana gilayu ter ndey bila kana gilayu aywa o aga de gale ndawlinle mombi kakalge yengalab yengalab dara shetana yal ogya da kenna yal yam kani wonama ogya da kenna ndey bila dade ndey bila kana gilayu yale ele marché yenganda billahi shetana mabira wonde ndey bilalege marché kanele oge kanagi bilay ndey bilada ndey bila kanagi bilayu marché yenganda bilayu amba pami shega ambe mo haglishele limanale ambe mo o politiko moga jaya mama shere politiko moga ngolo ndimbi apugo kangoy Hashimi shere shala no kenna Hashimi kida shere woshe ka wondo nongono shetana tanga wana guto nongon kanakto Hashimi shere shala yo kana igale bena bana gale shalmale oba amurule benega nongon shoya begana aywa yega woginene wotogon negai ba hajo mona wela bamba tuya daga hajo maga ogwa aywa diga Hashimila amba kita kandaga Hashimila hajiga aywa ula ngula diga ngwe kita kandaga benege la kelina karina benege segiri iye sal magale Hashimi iga nagale benege kelna yela segiri annaga girumbulo ko trosi lekewiyan olona trosi baltara ambana woyen kanada tutuko wo bada ai yega salmaga Hashimi girga wo girumbulo go ye na dumai kuyaga ambelagabe Hashimi mbendiada kuyaga nana ambelaga kuyamaga boyga Hashimi minalga dogo mbembaga kale benega wo shegriya Hashimi le benega keliga no shegriya yega wo mbendi Hashimi mbendi lo mbendi adaga pai billahi Hashimi mbembaga kindo mona yeli yo adaga gabai tulana dumando noro yaga ne mbelaga ko ada don dimba billahi ko welelwe noro mbendi dedra yo kana yangeda yega Hashimi sotola mana no wade wane njendo mama bangal ga kita ne ga so sugunde ko ma ube bangal gene jele ne bangal kana mo duma wanda mo aga mbego adiga mbego yega Hashimi kenna go mama no wono ga Hashimi le soto ne emi bi abuna no yole Hashimi ama ga yo yengana bilayo ndema wo mona tiyedo Hashimi ndema wo mona tiyedo Allahu akbar shetana ma marshega jogai Allahu akbar Hashimi yongo kana so dumai yega Hashimi girombulo go noro go jendele woyega yega ne yadinga ne ya bele Hashimi duma yendag Hashimi yendag nana woman hainde kana ko billahi jaja annaga jedinga de wode siga wagana woyebe ga yedo dumuna dedele annaga dugono wodo no an elle madinga wala wole gole dedra hal yadin go mana ne de sakana Hashimi yanda yedo girumbulo ga yenda da Hashimi yanda ga yedo amba manga yenda ga da Hashimi yanda ga yedo nda tugumun Hashimi yanda ga yedo nda anja da anna esi anna sagaran
wallahi dawla le nemale ogona ko mun ken kibe dabo dala o yega ya dinga ya naga nan nai we ya dinga nai anaga genye dum ma won nai bega we ga nega hashimi yanda ga hashimi ko na neme kan ga bidayo ndati do omba oba mba ndeme ndati do yen kan ga bidayo kibel ndeme ga da hashimi nga pada ye kana mbawo ya hashimi ndawo magombo oboyga wona olungambe aywa oboyga negai ndembe aywa engeniga sanjagambe engenigambe duya be kanaga negai hashimi sheya ndawo mbe sheya nega bana gamba enga sogo nega soni adim enga agangula sheya nega goaya bana gangina ya betemba ay nda esige be sheye ne borle hashimi yega waya neko so sugui billahi so sugudra nega enga sanja ga sodum angay soe be kan bekan nega kono nega sharadim hashimi le ndaw mo gombele nega wogo dongo ya de en geniga so yenye nega bangal kandi yedo kido wadado Allahu akbar yo kana nega ya be danyiga nega ega so dum hashimi wonaina mutule be sogo nega wotolo woben wo ponduga aywa ndembe kidaga de lanno aywa iyo mo kan dimbe yelenwa wa bo nda tugumbon wa bo ndembin la tugundi man wa ndembin da yagan bilawa nda innaman bilawa ndembin da bennin bilawa ndembin bo igwin wa ndembe ahlul baiti ga ndenga ndembin wa ahlul baitullahi haram wo ndenga ndembin wa wo inna yukorogo maga alkaban gina dommongo kunanga ndembin wa ambanam alkabaga gina ga dommongo wa ndembe kunanga ndembin wa gina ga ndenga ndembin wa yenkana gibilayu wa ndembe ndebenlo boala ndembe igwin wa ndembe ndemande mbelawa nde bungu mbelawa nde innama mbelawa boala ndembe igowa aywa yenkana gibilayu ndembe gai ulung iyew mogan dimbagi yelenwa yela ala ndembe gai torolo umana bemena belenwa nemen yedo wa ndembe zamzam uyedono zamzam aywa yalwogo zamzam gondunga zamzam banga gambe ndembe wa dommongo kubemen bem presente kana o kanaga wa boala nde tugombon wa boala nde tugombon wa nde esadambon wa yen kana gibilayu ndembe nde denne daga wogo iyumon ndeme nayna non wa girembulo jenda giseno lambagen girembulo jenda giseno nantum modogen yen kana gibilayu ndembe bani galibi ulunga goduno gwadaga ndembe wa ndembe uyedono abdul manaf goduno gwadaga ndembe wa ndembe uyedono aywa abdul manaf goduno gwadaga ndembe wa yen kana gibilayu iyo mon dimba gela daga ndeme naynan wa iyo mon je daga ogo ndeme naynan wa anna girembulo jenda giseno wa hashimi boyo mogo yenjen wa girembulo noro girembulo muna jenda deno no chiya genye la gishen wa de gudu muna tolelwa noro go fo yalgo go wagowa yen go yela gambulo muna nimento ada wa mana la gwe noro go
nde aga mana tanga doa de norogo nde aga mana tanga doa yen kana bile ko duga dimbagi ndembe yeladum wa yo kana no mutulib norogo sogo sai ben gomla ob ben weja obu norono wedono wala kienge ginyowa oba abdul manafwa norogo wesebwa womana gwani men demenena hashimin tangado wa norogo no womana tola fo emme ba adam mana tolya fo yeleg ye gambulo muna doa nde esa adam bena goduna tuma kunde jenwa ambana wa yinjiwa yen kana gibilayu wa yana kondon selawagwe yana yin magana yan kali selagi sewa yana yesawa de ulumbele senwa me kanya wonya noroga ulumbin tangalwa yen kana gibilayu kibel na ega wa yana non je kana gibilay noroga yana no emmedo I esada nowa nalbedo yana nowa I noroga kienge nyida yana no nala da jenwa yangel na kibel na wontagiyam wodi dembele dimbagi yelienwa kidaga ndembe ngel ken ondwa yenga nagi bileyu o ndembe kidade ndembe la daga ken nonwa nega ibemenowo nega sonwa bemenowo nega sonwa yemega ngegedim annagala wonguluga salma woba amru wonguluga ndema pondu bemega yabluwa tutugunli pondu bemega yabluwa kindakalalle pondu bemega yabluwa nemele ya neme nanga ya nde tugungo ya alkaba dommongo ya zamzami dommongo ya konda gimbe anan yurumungo abe ulumbe tembigambe ndembe ben kola pille digambe maga yablenwa pondu be maga yablenwa wa belega ndembe elendiwa belega ndembe elendiwa kidan ndembe mena beden nadaga ndembe ben oboduwa amba yabiyo wogan yiga akal be madandanwa kida so suga danwa so yora danwa wona gai belamil magi kinda yamadin lawa ndeme elendiwa indeme elendiwa nega ndembe kam enga sanjaga sogo soyenyi en sanjaga gai soylo wajibun wa bala igwinwa atembe ndembe mena aywa ndembe tiranambe ndembe kinganambe aywa en kundi no fu en jenimbe en sanja nombe bo obeyido yen kana gibile wogai bala bembala yenwa ndembe bala atembe gana yenwa yen kana gibile nega wada daga so yaga onduwa ndembe elendiwa nega engini sanjaga jelenyu en sanjaga jelenyu o nega so sugo yana bimen bejada wonwa o nega enga jeniga sanjaga somowa banaga nongonuga ben yable nongonuga ben wo yabla aywa shetana la yogui shetana wala yo wo yalgana kitabu anna gonduna woge daga shetano api wade ko fabaka iblis lanatullahi ta'ala wa kana jalisan fi wallahi wa shetano wa pipi wadra o marje o belaga yega gluga belaga wole o ja wo siresala marje o maga yamai ibe sonjo ma yamai o siresala billahi nemo mana diyo dra o siresala nemo ma diyo ay yo kana shetana sero bela dale ne piye to laga annu madanya piye woy kudu ya inye biye dugurule yo kana iyana ba yamalgi kindo maligeda kadaro
nden yela kabila nden yela jo damma tultul ken go nden yela ken hashimi yada dengan nden yela won go nga jonu nden jama jonu kunnu mombe ulumbe ken jonu we negay ega soga sogshim yo gana bana ga wongulu negay boa sanjaga sonwa ay ega sanjaga wala nega ega sanjaga jellumwa yo gana aywa mutulubu wonguluga ndemen nonwa mutulubu hashimi wonaynanwa wonguluga ndembe nyongmay temdara ben obodunwa nyongmay ban temdara ben nyongmay temdara le kida wombe kida yagambe ndema ben obodowa kida esiesi gen kida siesi wombe nyongmay temdara woga belga sanja belga wole kida yagala ndema yo obodo ya jada utaga nombo kida sie nombo ken obodunwa farfembe usulambe kida sie genna kundo dun ken ken jada kwa annaga o jadaga hashimi unaynaga ndema aywa nombo obwa yenga wosha bana ganga elendi me shitana annaga no bilaga bana gale berge woda nyiga woma marje yama kindo makaka mayanganda yena banga yamla dennada yo gana bana ga wokebe daga wa barawa no dagwade yana esino yana dieno ndeken yana dennada no barawade yenga kebe da ogana ga bana ganda yo ga bana gala aywa nda tugun ngula we ga aywa nda tugun nan dembe ma no wa ndembe bewo ba daga dagenni me yendembe maga noga valer ga maga noga garen barabe mbega boade yenga bana ga yela se bana ga yenga woso yela mutul bongulga ndembe amba yabe njegedin sanle jamale san banga ndembe belemele san banga sey san jamago wogo ndeme kela munjo yela barwa kela munjo yela wo barwa san banga kela munjo barwa kununa yinga wozo yela ibilisa yanjede annaga numo kebede yela bara jawa no gale dagwa ye gana numo kebeda wozo annan numo yela wogeda boa galeni boa yinamba damba galeni yinamba baranwa nga hagebe me emibe makana yawa me yinamba galen dambe boa jangwa okoro ganje galen yinamba baranwa yoga ananuma yoga mutuli wonguluga yela amba ya biyo ndabe egawa yela aywa kide yaga bima kide siye ndabe yaga genna kide kundo dum ibe jeni bima kwa ombe usulambe anbarga kide jeni bima be ombe yana soy siye misira ba ogon yambe do soy belamile wo soy siye kem deba amba ya bi Iraq ba soy siye yigre dinga wo degme belele do ogon yambe de patron be kelen ambe do module wo soy ken dembe kundiyanwa wo soy ken dembe soyga pini kundiyanwa aywa misra nangambe ma soyga pini kundiyanwa Iraq nambe ma soyga la pini ben kundiyanwa yenga o ken so o kana setana yela elendel yangede nogomi bara gen yela be toujours babar kede be jigen yela baraje kindo mo nogo marjo mo yamagse o kana yela abana gan kebede bana gan wo kebede go bana wa baraje wasa yina ba baraje no balu ade
yana isi no yin wa puno yin over para jawade no bala bien wala o gay tanga do para jawa yinga o kebeda yega baga mutlib kidan yegade salma baga wo kebeda amuru wo kebeda amuru yangede he ya fata wa annino wa ndeman ga turoluwa ndema wa ga onyomuwa toujours ndema bara jegde won ndema bara ndema ina mbo ndema bara jegse sanje kita bara ndema baro jege ndema so yele bo obogisi yele ina mbo ndema bara jegse ndema aga jilo wa o ma jawa tungulo maga ndema ga onyomuwa mutlibi njegedi amuru yenga shaytana lise be shaytana mayno anagnu mo wole ko da nde siyenga zinne billahi yenga wo jawya ndeme aga bara jele ga yenga wo jawya wa ndeme onyomo ndeme aga bara jelo kida bara ndeme jigen bari mboy yela bara jende ma bara kida bara wo jige kem bariyen o yela ndema bara yoga ndeme nega bara jele gide negai ndema anjeroa bara jelowa de yenga banaga njegedin shaytana leshe note kida wojige kengere kem bar kida silma no bara we geni sanjana kida wo obul ken undu geni sanjana kida wo obul ken undu arab sole bime kida bime jinnoga jinna kundi nagao wo kida kem natokoro awa farben pididin awa usulon awa jinna binyaru we jashira dum barma we kida bel kundu dum we soy we budu we aywa kida noga jinna kunde yana wole ya bire wo kida kem be kundu liken ondo nga shitana gebi dimbaga wo anga yamada yedu daga gambele kebeda wogi gen annaga baryo be yela wo sege gembe obi o yigi kana bo nega kalede annaga nega yima baroga annaga murra kango amuru yega baga murro kanaga annaga numu awumu tungulo magawa sande ma kida bara wogi gen dem bimina jeze ba bara dem ne anje ya ga bara jilwa billahi nebene aga bara jelo adr mudlubwa nemene aga bara jelo yoga mudlubwa wonguluga anna kunnuma padieno duma no ngulugowa neme won yewa kenkebe de wosho wa kana se neme yewa oku duma no ngulugowa anna kunnuma jazi kana anna kunnuma nafi padieno bese dana mayno mutulubla yenga hashimi onainaga geni bara sogise obogisega wala no gona wala yewo anagnu moduna danya kebe da wose bara ge wose yewo yo kana anagnu mo ngona ga wose dole wala oge daga anagnu moduna wa ngulugowa anagnu mo padiyeno wa ken kana wose ndeme yewo ngulugowa anagnu moduna gowa ega wala jawya shaytana nega annanu manega yengul wongul ga yangede yaag nimisa so mo yangede ya amurwa wa ndemen diogise ndemen gerekse wa kida winnaga yeno ye sanje gide bu seni sanje nga bu bada kide gale no de wa iyuma ginyo buda ndemo mun ndeme den wa innaga degeda ndemen nami gambira biyo wallahi iye non ay gini sanje gale no de iye ndem maginye ndem magbi ma ndem maginyo bo belwade a wonna dimbe do ade ndemo mun ndeme den ni no iye esile pina le dawla lo ngor kan ya boma dammano ananke nde den nexega wi ga wa gini sanje dagi no le oboda ndem ko godde ga bo mbarak bene ndem hakle ndem maga yabag be
ndema ke daga kinyo ndema ga yaba biyu ndema ga yaba biyu ndema ga ndema de nabaga yega nimam gina etage timba kane etage ga pala ga anga ipamada kilometer pel ben ala kala dinga me ben etage ga yin uda kane etage ga kem vitre le sera kane kondu malawade iyela jamana yaga ba nendi debe yela gula kane jamana yaga ba binja kane kara kane fo gele etage mana degree pala ga boda kane diwo mana pala ga boda kane negay duwana etage ga duna nega golongalla wa iyela ginoma ken jigli kek etage ga jigli kek kengare ken flermbe yiba timembe kan yiba bode namban ge ginaga lega ondu time iga namban na belema da beleme lewe kengare kem wagadi ken womana belema ginagan shera kane kida unna mi kem yo kida unna mi ken yo nema de nabaga nungunu wagadi kem ginaga dalaga na etage ga dalaga na uliyu jamana woga na goyo jamana yaga ba damma ga beyedo debe ga beyedo oga ne ala kala dina ga wole no te gina nge palandi kenna mali na biya ga ne u esigi abyan yedo o shedana de nada ndeme de nada yimuwa mali na ne gina ga palandi agaliyo dalaga wo gina ga etage ga dalaga na uliyo abje mu wa yeden abjan debe ga be damma ga beyeden ndeme de nabaga yimuwa shedana billahi woge o mono yeso edra nema ga ndeme de nada ngunu wa etage ga na wa pale ga na ulu ga na bile yana ga gina na yo uliyo jamana ya gambe wa yeden nema ga kalunwa agale digale nema kede ondo ndeme de nabaga nonne wa gide gale no yabe iyumo ensa jenge esino anangen den ne no wa ensa jenge wa gide gale no le igon puno ge nyobuda onde ma ndeme shego onde me abale ko yin wagedale mutlib makinda ga noglu nowada ogu ngulayi wa annakunuma jaji kanada no annakunuma padiye annakunuma irpalna wa yabagui so no esigi ndey kan beda yo mawa nime gina uda angay sivo kanno non ndey udu beda yo ma angay kelaw sigene bela angay sigene gina ala kala le berinde ma gina ulunda ugane fo jamana ya kan yenden yengina nda udu beda ma annakunuma padiye yega hashimi on dua ogana ne anganda wenda marjiu mogo numbogusha marjiu mogo numbogusha yo kana yaudi gambela hashimi mbele yaudi gambe bela yelle molu gambe mol na tuma yongul ngula weyiga boa almarun ga wo munna ngulna go yawdiya gambe ma hashimi mbine bela ga kende be meneto hashimi alwa da kende dimbi ndembo boyo ma yamla ma wal ma won debe ni le ndembe won boyo ma yamla ma gegende dimbenga ina ba bele o yo kana munna tuma wo ngulga aywa non wade bo annakunuma non duwe queen annakunuma ngere queen jamaa ko yenden wade ndebe annakunuma non igo annakunuma non jugo nanu wade ndembe wo igo wa ndembe me soken wo soda damma ndembe mena monno diyan wadira pamga ang wo seyondo waso mo nan wade wa iwon obukan bile dumai wa ndembe maga ige obukan le damma ndembe me iraq mbe sham mbe aywa no kenen wa biro mo won wa ndawo inna mo ondo amonna diyan wa obele iwo obele kido jiw kengre kem wa woju ngoni en kando wade so maga nan wade bo so maga dimbiyan wade
womo dimberge ibe mo puna genye obana wade enjen sanje gale no dege bele yenga monno ga hashi diga yenga wala ngulana ngona ga shaytanan bari shaytana manega wala ogule shaytana la jama bele yewo kana nega yela hashi mimbe mandenga ngula bela gwa gina so kolo na gonsa nungunu kide no gina kaniyada kaniyada o kana nega ne tini ti dan nega jawgwe goy soga binjel bege na kan be na kaniyada jeni yana yengelele yana mo obele obede ma ela emmen ije ko kana na ela nega soga binjendo la nela hashimi ma anangale dammaga ndenga hashimi mbelenga be shedana benega jawtoliya shedana bariya nega jawtoliya hashimi ma anangale kasaro yaudiya be yen kono yaudiya nda hashimi bele contre wogo nde temde naiben yimwe kasaro nde temde naiben yu hashimi le nda womo wondi bangale nde penay kala nde penay binde temde nay hashimi le nde womo le nde penay nde wondo moga nde wondi be la danga nde wongo yo kana nega soga binjel ga so na nega so na la nega sidana ngege di pochon mo go yu ba nega jawto le go nega polu binja gonda nega tumam an bento le tumam no man bento le polu binja gonda nega tumam ndanto le nde ku dullo no borum poro an borum boro bindu wanja yen kana bo shedana wenda kurai yo kana shedana jobodoga hashimila dem wonguluga shedana dem numo no awga yaba jobe adama nyanga wa gundu jobe adanga zolo ada annagundu manna na dan wogana tawgana demme yesu shedana wenda yalga ogidra hashimi kubatume manna no mana tawgana demme usuga wongula ai wenda non yemum bedda kanake bile yo mandele dunya badata shedana wenda solution on didra yanganda hashimi yo kandale shedana bimmile ungula obelaga ai ne yanganda ne ga jobodo mungul denga awwe bogo woga de gale kem ugunnogo piba tumam numa porumburu tumam an porumpul yo gana sedana wo jobodo gedale yela hashimi yen aw nannya do wawga daba gegenye go genyega yewe gegenye wo genyega balan jumbodo nongon tawgona manja otuya digu maga kan yela tumale tembientola goduma munjalanga digam bira daga wole ugule non yengana bile washemmel daga die shedana kono ga wongulu ga tango boldera demin woma dablo mo kan daga yanganda ugun nogona denga ke yenda ubo ugun nogona shedana nega pidma kubad mena yemmande pidma no womanda nega nanga diyan ashimi woge daga no bo shaytanan wa bo shaytanan wa dir billahi ubashara munna kunaninga kida nge gadim ka yaudi ambe mena kunaniga ungula shaytanan bari yel defan kanaga ashimi wona naga mutlibe wo mala kuga dullu wonna janna mana yoto idira umala kuga dulli amin yo kana obashar hashimi bo nega jawga inda wa shedana wa no shedana wa bo jawga inda wa shedana yala kende mu wana sho jawga bo inda ndem mo bo polga padam wa polga dundum wa jawga inda wa yenga jawga ben we inda ma obashar hashimi mandenga nyegedi yawde gambe
Yahudiya gambe nda peshoi Yahudiya gambe nda peshoi bayin kendaya bima kirgen ogom Yahudiya gambe ma mulundiya diga nda peshoi kenda dundia yo gana Hashimi boa ye padanwa ne boa jawa padanwa Hashimi boa nole mawa shetana gan boa dimbia Yahudiya gan boa shetana gan dimbia yanka limawa ndembe magambe ni man yimin mawa bo anjen mawa shetana ben pada joba kili akoye magirbe mena ken kanel mawa yo gana Hashimi nongonu ga woshwa denga kenne ga yabla bakaniga Yahudiya gambe man nala bikaniga dagal nda wadinga kenne ga Yahudiya gambe ne duyoshi ben jereshi boa bikaniga dagalwa bikaniga dagalwa yenga ndenga wadinga kenne ga Yahudiya gambe pebegishi de jawgo tolonga ben pebegishi ubashoro Hashimi mandenga bemenda shegin dayen kazo Hashimi mandenga gain bende peneituma no bende temende nai contre Hashimi tumega mbelagade tulena dumonda onoro bedi gandembe eminde me kana wa noro angay yamla de noro ga angay padamade sabu tulena dumonda onoro ga do be men ken so adumondi yemi aywa tulena ga yela kana bile haji ndembe yamla do el ndembe mo godo e gana bile yod do mona dembe annaga damawa naga eminde me kana mo ne angay wongu doede wogo sogo nega bira be mo yogona nega bende temde naiken yela mombia o Hashimi le betola ben dagal sabu bema marché ga numbai Hashimi le anaw male ndepene gadem bema nde peshe kem nde mul die de bema peshe ken daya yongo kana Hashimi ndaw mogombo bobuga mboa jawga ingdan wa jawga padan wa shetana wa milin da memna yadwa nda mewa da wanda bo yenga nda mogombo ingda ma wa nda wadangala ne diye wadanga Yahudiyan be mahashidiyan ga diye mbelanga diye yana ga kida Hashimi bellaga mbelanga bella diye yongo kana nda wonga kem dammaga kem nda wonga kem nega Yahudiya gambe nega pebiyango bema dagalwa ibe malamon ben da kunduma ben aboy ma ben abe ma kundu ben torma ibe mamma bango mo iga puno obodela pisa billa obodela be man jandiga ma denne ben duya ben gera esenda be ne ko ne so din senna nga mbelaga kinda na yetode ngombelaga ga bariya me mi bese on dabule be maga yamai shetana ma yamai ana mo be ma yamai yen kana bileyo ambanam mono ndey dabule kanda me ambanam dabule ga wo maga naga wo amba pamishe ga ambe mobo agale shele limanale ambe mobo yen kana bileyo shogo palande ambe abiyo nono ingde day miso negale ekengale pamisele haklisele limaniale ambe mon obo amba dagi immishodono ginubu yafa go bodo dagi immishodono barga go bodo dagi immishodono nema go bodo dagi immishodono kinda kalal go bodo dagi immishodono kinda pala go bodo dino magenye din kinda palaga amba go bodo dagi immishodono annaga de kana immin bargo kundu annaga mbembe de kana immin genye annaga mbembe de kana immin sutura dunia le la karale kenna sel bonogono ambe immin dolo ambe immin sutura amba dumonde immin amba daganda annano de kana ambe immin yafa kana immin nema kana yafa kana immin yurma kana yafa kana immin sutura dina ga pamishega ambe mobo hagalishele andalle ambe mun obo amba emmina yoronda
yin kana gibla yi sabab siya ambin min kana sabab da ba goda du ba goda ogono mana ginya dai ambin mina gela gim padiya ambin mina pogo gim emmen wadure ambanam gunnono maga mbembede kana emmen gim wodure ambanam emmen gim wodure gim won dimbi emme bele wo gim amben men durana gunnono ma esadano mbembede kana tulana tugonga de kana amba wo gim emmen durana bona emmen wodure won emme nada won dimbi emme bele bona amben men durana annano mbembede kana degi emmen wodure konda emmen wodure won naye emme yaye won dimbi emme bele konda amben men durana won emme nada konda amben men durana annano mbembede kana ambana emmen bella wo obe bude emmen bala wo obe won naya kane amba gunnomon torolan ma gunnomo kuna kalgalan ma amba wo bel emmen obnage emmen bel wo bodogo dino mo bare emme bema gunnomo yurumi emme bema wole gunnomo bin bare emme bema wo belgale wo budugale ya rabbal alamin amba wona wogi ambe emmena wo yorondo ulum bargesa ambe mo obo yam bargesa bega ben babada ambe mo obo anga bargesa ambe mo obo ay bargesa ambe mo obo mbale nale bargesa tugumbe amba emmon obo nambe bambe ulumbe mambe yurumada bambe emmo obo ulumbe man yurumada bambe ambe mo obo anna yambe man yurumada ambe mo bodo yana begambe babadaga ambe mo bodo ulumbe na ambe be bambe tugundi meda babadaga ambe mo bodo ya rabbal alamin amba tulana tugunga de kana amba tonga kemmena yemba anna umbeno de kana noro tugun non nanga de kana salli ala muhammad wa ali rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallim subhana rabbi izzati amma yasifun والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بأولم جرنا داغا إناينا جانجيا محمد إساغا تنبنان إن كان قبل يتم ملغي أغانا شغريما أمبا بامي شغا أمبي موبو أمبا غلي شغا أمبي موبو أمبا لمناغا أمبي موبو amba dina ga pamisega ambe mene ronda ya rabbal alamin yankanak bilayo wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ikwatu fi din